niam laus, es hnov tias koj mus ua zog los no es koj mus hauj lwm puas zoo thiab li cas xwb os? Tsis zoo thiab, laj li laj thiab, yuav txhaum los lawv cem li cem thiab kuv laj kuv yeej los tsev os. Es hnov tias koj nyob tsev, koj yuav txiv los no puas yog? Yog mas ib yam li hais, lub neej no ces twb tsis zoo ib yam lub siab xav thiab. Yus yeej xav tias ntshe lawv yuav hlub yus tiag no yus thiaj mus nrog nyob, tab sis thaum kawg no ces nrog tib si hlub yus tiag ces thiaj rov qab los nyob pab nrauj xwb os niam laus. Kav liam, es yog vim li cas koj tus txiv neb ho sib tso lawm? Twb yog hais tias kuv tus txiv mus ua hauj lwm nram nroog es nws tham hluas nkauj es kuv hais nws es nws ces kuv mus tham hluas nkauj, nws mus ua laib rau qhov txhia qhov chaw, nws tseem ntsuag rau cov npog ntshav tes, kuv hais tsis tau nws, kuv tias nws ua li ntawd mas kuv tsis yuav nws, kuv hais tsis tau nws, kuv hais tsis tau nws, nws muab kuv ntaus, kuv yeej tsis kam yuav nws, kuv rov qab los nrog kuv niam nyob. Niam hluas, kuv tsis nco qab nug koj li. Thaum kuv nyob pem hauj lwm kuv pom ib lub video na es zoo li yog koj tus txiv sub es muab koj ua ib lub video es tso koj ib tsaus duab es nws hais lus tsis zoo rau hauv es yog vim li cas tiag, thov qhia kuv mas lawm. Twb hais tias nws muab kuv ntaus es kuv khiav na, es kuv khiav es nws tuaj nrhiav tau kuv, nws tuaj nrhiav tau kuv es nws muab kuv ntaus es nws muab kuv ua peb daim duab, nws muab kuv cov duab ua lub video, nws kom lawv xa ib daim duab tsis zoo tuaj rau nws, nws muab ua nws tias yog kuv no, nws tias yog kuv no, kuv los txog tsev, kuv yeej tsis kam yuav nws. Kuv niam tseem cem cem kuv, luag tej cem cem kuv los kuv niam cem kuv, kuv niam tsis pab kuv ib qho dab tsi li. Ib yam li kuv hais dab tsi tej, lawv twb cem kuv, kuv hais los kuv niam tias, kuv niam twb txhua yam kuv hais dab tsi os, kuv niam yeej txiav kuv lus, yeej tsis pub kuv hais. Tsuas muab yus txhob rau qhov phem xwb. Muaj npaum li koj hais tias na, ua cas koj tus txiv sim siab phem luaj li rau koj thiab, es lawv los tseem tsis hlub koj thiab. Kav liam tsis txhob quaj es muaj dab tsi los hais rau kuv, kuv mam li pab koj. Es txhob quaj nawb mog, es txoj kev ua poj nrauj no ces yeej tsis zoo ua, es xwb yam li tseem hais, yus ua poj nrauj los ces niam thiab txiv lawv yeej saib yus tsis tshua muaj nqis li thaum uas yus tseem nrog lawv nyob, thaum uas yus tseem nrog lawv nyob nrog lawv ua neej na mog. Es kav liam, ntawm no ces cia pheej txaj muag los xwb os. Yus mus ib tsum rov qab los ces zoo ib yam li yus los zaum noj mov, lawv los nyob es khwv ib hnub noj ib hnub es, yus hais tias thaum yus tsis khwv lawm ces xyov luag yuav pub yus noj los luag yuav tsis pub yus noj, yus tsuas lam nyob ua dev leg lawm xwb os. Kav liam, tsis txhob quaj mog es, txoj kev yus los ua poj nrauj los ces luag tej yeej saib tsis taus yus thiab, luag tej txiv neej tej los luag yeej saib tsis taus yus, luag yeej saib tsis tuaj tham yus thiab. Kav liam mas es tsis pheej txaj muag xwb es, koj tus txiv nej, neb cia li sib tso li no xwb los neb tsis ntshaw dab tsi thiab os? Tsis muaj dab tsi lawm tiam sis nws yeej tsis xav kom kuv mus tau neej zoo li. Muaj li koj ntag, nws yeej xav ua phem rau kuv tas li thiab. Nws yeej tsis pub yus mus ua lub neej zoo li os. Los es nws puas tau yuav poj niam thiab os? Hluas nkauj tej los nws kuj muaj thiab tab sis poj niam nws tsis tau muaj, tsis tau yuav, sij hawm no los twb txog 30 lawm thiab. Tej zaum ntshe xyov nws yuav yuav tsis tau kuv kuj tsis paub thiab. Li ntawd ces kav liam mas es sib tso los kav liam, cov neeg li ntawd ces txawm nyob mus los los yeej nyob tsis tau mus ntawd. Es txhob quaj mas ntsia na, txhob quaj. Koj rov qab los, luag tej saib tsis taus yus thiab, yus niam yus txiv los yeej tsis tshua hlub yus lawm es tsis txhob quaj mog. Ib yam li hais tias yus rov qab los no ces Tsis yog hais leej twg es tsis hlub yus, yus niam yus txiv los twb tsis hlub yus thiab, yus niam yus txiv los. Yog tias leej twg cem yus ces yus niam yus txiv yeej muab yus cem kiag qhov tiag tiag thiab, lawv yeej tsis tshua hlub yus lawm. Ntsia no tsis txhob pom kav liam os, tseem tshuav kuv nyob ntawm no, muaj dab tsi los ho tuaj hais. Ua xav tu siab tshaj plaws li os. Lam yog tias kuv tseem yuav Nkauj Xwb li qub, kuv yuav mus qhov twg los nws yooj yim rau kuv thiab. Txhob quaj mas, kav liam os, kuv yeej paub tias txoj kev ua poj nrauj ces luag tej yeej saib saib tsis tas yus li los mas. Txhob quaj, txhob quaj nawb mog, es tshuav kuv ntawm no es muaj dab tsi los ho hais rau kuv, kuv mam li pab koj. Luag tsuas xav tias ntshe yus ua ua zam na tshiab tshiab ces ntshe yus twb tsis paub nyuaj siab, es ntshe yus nyiam zoo siab luag ntxhi. Tiam sis ho yus lub siab ces twb tsis xav ua neeg lawm. Tsis txhob quaj nawb mog, es yus muaj niam muaj txiv los zoo ib yam li yus mus ib tsuas los lawm ces cuag yus twb tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm. Tsis txhob quaj, ib yam li tseem hais lawv cov me tub ntawm no ces, cov me tub ntawm no ces ua ua laib thiab es maj mam xaiv maj mam yuav nawb mog, es txawm tias nws ua laib li no zoo los yeej zoo lawm es maj mam xaiv maj mam yuav nawb mog, es tsis txhob yuav lwj yuav liam tsam ces nws saib tsis taus yus nawb mog. Yog li ntawd mas ib yam kuv no twb tsis yog hais tias tseem me los tseem yau yau tsis tau paub xav, twb muaj 16 xya xyoo lawm los yeej tsis tau txawj xav. Mus ua neej los ua neej tsis tsheej, rov qab los los yus niam yus txiv tseem tsis hlub yus thiab. Yog tias yus tsis ua txhaum ces lawv kuj tsis hais thiab, tab sis ua cas yus ua ib nyuag qhov txhaum los lawv yuav muab yus cem ntau ntau. Kav liam, txawm tias koj niam txiv lawv tsis hlub los kav liam, ib yam li hais yus mus ib tsuas los lawm ces luag yeej tsis tshua hlub yus thiab luag yeej tsis tshua xav yus pes tsawg los. Kav liam, ib yam hais yus mus ib tsuas los lawm ces luag tsis hlub yus, lwm zaug ces mus yuav tus twg los, hlub yog hlub leej twg los mas ua zoo saib thiab, mas ua zoo hlub es txhob cia tus uas yus, txhob cia tus uas yus nyiam thiab hlub yus xwb os, cia tus nyiam thiab hlub yus thiaj muaj nqis rau yus thiab tsis txhob mus xaiv cov uas zoo nraug thiab txhob xaiv cov uas lawv tsis nyiam yus, yus nyiam lawv xwb ces yus yeej tsis muaj nuj nqis rau lawv li os. Yog mas, yeej xav kom zoo xwb los twb zoo tsis tau li ces twb tsis pom qab yuav hais lo twg thiab. Lawv ua neej yeej txoj hmoo tsuas yog tias yus txoj sia tsis tu xwb os. Tsis txhob quaj es ntsia no, tsis txhob quaj, tsis txhob tu siab os es xav tias yus txoj hmoo xwb os. Muab xav los ces yeej xav tu siab kawg rau ntawm koj tus kheej thiab mas, tiam sis mus ib tsoom los lawm ces lawv tsis tshua hlub yus lawm es yus txij nruab nus mus lawm yav tom ntej ces ua zoo saib thiab ua zoo yuav thiaj li tau tus neeg hlub yus. Tau ho niam txiv lawv tsis hlub yus los twb yog lawv xav tias yus mus ib tsoom los tsis zoo lawm ces tsam yus mus lwm tus los yus ho tsis zoo thiab yus ho rov qab los thiab ces lawv li tsis tshua hlub yus xwb os es txij nruab nus los yav tom ntej ces yuav leej twg los ua zoo saib thiab yus mus yuav leej twg los txhob xaiv tus uas yus nyiam, xaiv tus uas luag hlub thiab luag nyiam yus xwb thiaj li muaj nqis os. Es yus ua yus lub neej zoo zoo thiab yus niam yus txiv lawv thiaj pom yus lub neej zoo lawv thiaj li hlub yus. Ib yam li hais koj tsis txhob na koj tseem tsis zoo txhua no ces lawv yeej saib taus yus me ntsis os. Tab sis koj hnav li peb cov Hmoob no, hnav li yus ua hauj lwm li no xwb ces luag yeej saib taus yus me ntsis. Yog koj hnav li no ces luag tej yuav tsom yus ib qho tsis zoo thiab os. Es nyob ces rau siab pab niam txiv lawv ua hauj lwm, ua ib tug neeg tsim txiaj rau lawv es lawv thiaj li ib nyuag hlub yus. Yog tias koj los tsev koj rov qab, txawm tias neb sib tso los lawm los koj los ua ib tug neeg tsim txiaj thiab ua ib tug neeg nquag, ua ib tug neeg zoo rau niam txiv ces lawv yeej saib yus muaj nqis thiab lawv yeej ib nyuag hlub yus thiab. Yog tias koj los koj ho txhob tawv tawv ncauj thiab. Ib nyuag nquag ces lawv hlub yus. Nws yog li ntawd mas, tab sis twb yog kuv xav tias phem tsis phem los twb los phem txog txij no lawm, es lub neej los sib nrauj tag rov qab los ua poj nrauj, es kuv twb xav hais tias yog li ntawd kuv thiaj lam hnav li no thiab kuv thiaj li ua lwj ua liam zoo nkaus li ib tug yuav zoo li poj laib los kuj tsis yog poj laib thiab, zoo li poj dab los kuj yog Hmoob thiab. Kav liam os, tsis txhob hnav li tsho lawm, los koj cov khaub ncaws thiab. Txawm tias mus ib zaug los lawm los koj ua neeg zoo ces luag thiaj saib taus yus thiab, niam txiv thiaj saib taus yus. Koj ua zoo ces muaj ib hnub twg luag yeej yuav pom yus txoj kev zoo thiab luag yeej yuav pom yus. Tiam sis kav liam, mus ces txij no los ntej koj mus ces koj yuav koj tsev, koj tsuav koj ncaws koj thiab ua tus neeg tsim txiaj. Yuav lub twg los maj mam ua zoo saib es koj lub neej thiaj li yuav zoo. Es kuv maj lawm ces kuv mus lawm, kuv maj mus, wb twb tham ntev ces kuv maj mus ua mov ua su na.